Yay! Thank you sa aming regalo galing kay Ate Jengy. Oh, open, open. Open, dali, open. Kaagawan ng dalawa. Open, dali. Open. Wait lang. Ayan na. Ayan na, sige na. Open na, open. Open. 1, 2, 3, open. Open. Yan, yay! Anong laman? Wow! Isa pa, mayroon pa isa. Wow! Wow, thank you. Thank you, dali. Kiss, kiss. Mwah, ganun, dali. Mwah. Thank you, Ate Jingy. Ang ganda, oh. May tubigan na kayo. Bumili ba? Oh, salamat.